Monano ito tata Nyasaye mbia mona simara kwa bayarero mangana go tuigure kuruasa basumba bao na yani turaigwa sibire biga atokonye atuagache atusinie tubeka ngasinge nchuda kwao bia bwa buto isane bono tuasabina kwegena mia Yesu yoro moturi ito amen. Kitabu kia Yohana inye 22. Do you understand what you worship? Do you understand what you worship? No manyete ekiko gara ogosasima gose no manyete ekigosasima. To monta chaka ono kobeka mangana na eko ko ibungo tio karansa iga una parliament lika. Na teva 4:22. Inwe nigo mogo sasima ekimotamanyeti. Inwe nigo mogo sasima ekimotamanyeti. Intu nigo togo sasima ekitomanyete. Intu nigo togo sasima ekitokoretangaki. Tomanyete. Kaba ateva nga inwe nigo mogo sasima ekimotakoretaki. Motamanyeti. Lakini intwe etogo sasima ekitokoretangaki. Tomanyete. Bano igwa. Kwa karansita koro mo Kristo sole manye kiyo koro manya amaliko akuire to na ende tioko mo Kristo otabwati egento kebwate foundation tabanga inwe nigo mogo sasima egento mokaratanga lakini intwe mogo sasima ekitomanyete mukamba sabiro mogeneka ndakwanira abantu bakirite iyo enkore kichamo kirite university mole inkwane gente bibugo keirora ngakina achaka nga inwe emogo sasima egento motakortiki lakini intwe etogo sasima kitokortiki bono omonta sikukoboni why you are a Christian. Are you able to explain why are you a Christian? Why do you worship on such day? Are you able to answer? We know what we worship. Na wonta getenga Amerika na yo buate ago konye komanyanga ikieke ogo sasima ikieke kogera okorokumo sasima ikieke kogera oguchi kanisa ekebunge kina yandara ine buku ya ubya egate abangaki inu it is singular or plural intwe egate abanga inu emomanyeti lakini intwe tokaratanga okay ekere Yesu aligo kuonera omukungu oliro chalia niga mukungu niga watabanga ntu no tokonya kubucha soke ne yaito sokoro yaito yako batoete lakini Yesu akomateminga ensango chere ekera basasimi bekene bara musasimi tata asomoika na segendo keke na sekene now ebukweye egetabu kia Yohana yonta getiko baira ke tuma koigwana na ilu egetabu kia Yohana isana sato 32 iyo ntonkenda itako bring across mwaba bubango naende namumanye ekene gendo ki ekene na kero kyo kebasibole tebanga ekero montago tebanga ki namumanye ekene igo mumanye tekene onano mayo tebanga ekero mwakemanyire ngekolenga yabantu mbasibira asigete egento ngere basibete ekere bakemanyire bone bakoranga ebago siborua Amerika magoteba montonde tagochia asinya sae ataiteti asengo asiyes ngakiagoteba igetabu kia Yohana 14:6 igento ngere taita koreta bon atebanga ntuto manyiteki togo sasima aha Yesu akamwiraneria inche nchera na ekene na obogima montonde tago
gwetera asende otatiga goetera asenkorete ng'aki asende asare igo Yesu ebinto bire gatebare bitatu ngere kiajakera enchera egetang'ani ng'aki ateba enchera igare gentoki enchera egiakabere ekeene ekiagatatu obogima igo magoteba ng'a otagete kogenda iguru nase ng'otogweta bono buna bono ase kogenda ase president oise konyora ePA yaye igo goikeire president gose turamoikere obe nakwana egetegeko oise kogenda ase president onyora omoriki oye mogambe nere igo gwaikeire president gose turanyikera igo kwamoikere igo kere togoikera Nyasaye nase ng'otogweta bono ng'aki ateba nkiare nambe egentang'ani ateba yeye ndiye njia, jambo la pili ukweli, jambo la tatu uzima. Yonga omonto otagete komanya ekiago sasima oikamanya Yesu buya. Na hene Yesu agotebanga agasaba agachandeka asingenche yo 1 Peter 2:21 iye yoko nyago soma egotebanga agachandeka ekera achandegete asogo chandeka kwaye agatotigira egento gekorunga example yani ibinto bire Yesu akorta senseye atotigirete nga in order in end Christian onebwasyo korunga omo Kristo abuati amatambokero ari Yesu abuateti onyagatagete goikero obugima bwariri wakana kale bono ntegerana kitabu kiokora kitabu kiokora 2020 inje tinabisite ringana rinde lyonsi inabisite ringana rinde lyonsi riranyare kubakone kolende inabogoretie eyi ninye somete kolende inaborogetie inwe maiso marore kolende nche inkaborokereria maiso marore nyumba ase nyumba atebanga ekere Paulo arasenseye tatigetikorokeleria abantu amang'ana ayaranyare kubakonya akabahorokereria maiso marore maiso kare ubone nga maiso abeire abakungu ikinsanga imaite karabu atakiri koira mogo chenjirwa maiso nga abeire maiso igaya basata nari kisi temarko ayakora job ngakiatewa injena abisete mangana atari kubakonya nkabahorokera lyonsi maisama egento ngeri watuma soman yukabete yego tumebi yakanga inche tinabisite ringana rinde lyonsi inche nabisite ingana rinde lyonsi riranyare kubakonya buna bona basi tutangazira ngaki covid yeza go sine sidani era nyare wakaranga kwa ngane manye kanito notanye kutangaza wa kanyeka bana wa kanyeka naye to kunya gutonyuga umeete kuwa kuna bera atambe lakini koko dead 5 by 3 by yonko wosene herobo kwa hoteli oyo ngakyo mo tangani uyako genda kuchipana okay iwa injena abisitenga na linde lyonsi liare kubakonya kababorokene maisa marore house to house ono ntegerere Yesu kara umwana Yesu kara asinseye marikanga tebanga kabenseye emyaka 3 na gendoki bali mabasome buku 3 na gendoki ebintu byakorta asinseye
lakini ateberanga akatorokereria amang'ana amanene bono ntaite kora ababori ine Yesu yo tokwegera nabatise tubona nabatise okay yango torara robon adama na visite ngana lino lyosi kabaorokane maisa marore igitabu kia Mathayo 3:13 genda bwangu bono kwegera turamang'ana imbe genda bwangu abamwigorete genda bwangu banye kwigorete bukuteba ekerekyo Yesu akarugariri akagenda ase Yohana asoroche rwa Yorodani abatisunere korende Yohana akaliye kwanga agateba nje kubatizwa naye kobochasende korende Yesu akamotebia ancha igabono ekiara etogwenete oikerania oboronge bwensi awo Eliawo akamwanchera na Yesu ekera abatisirwe agatira isiko ya maji korwa samaji wakajeta kayaruete kono ime inue ni amogo sasima egento mutakoriki lakini intwe wewe yana inu aha timomanye tinga inte twensi abatu abatise twe ase Kristo Yesu timomanye tinga inte twensi abatu abatise twe ya Kristo Yesu ni watu abatise twe asama kweli aye nabo igo tu atindege twe Kotiko ni kirisi yu. Kotiko ni wacha yange. Gababu istime kereta ale kontu akatebi. Tebenga intwe dimomanye tinga etu akwete na Kristo asenjera ye batiso na ande tokaboka asobo gimobo ya igo ntegerere ige batiso no kwamo nango na ande kwaboka mo nango asobo gimabole ngaki bono tuwayore na baboli uko baboli ngenteke kiali mabobe kiagara tali nunar ko egeriesa gomo ko igun kanga mangana aya igo bono igo tuwayore Yesu na batiso tuko stabatiso ngomo batisete Yohana digango torara Yohana isato 22 jakango 22-23 Yohana ilengana teba aha Yesu na boro kiubaye bakagenda goikese yaralia aha akabera arona na barabuo akabatiza Yohana nera ndigari kubatisera asari kurukunaki ainon angena sarimu ekiagara mache makaiga arengo abantu bakaleterwa mache yandra gosemo igwete ebaletera tu mache goseba kieta sarenge balenga mwe gure point mwe wa gosene pai na Yohana alikuwa batisera sakoro kungaki Yorodani aino anaralia na Salim ekiagera kulikuwa na maji tere ngete giaiti etoko kero yamara basi omuntu okabertuwa nyorire amari ekare kolima mwamanyange motakeira emo ko berta ngaki yarima motakeira nabako ya toko manyera ni rindi wesawa bali ngamule naiti omuntu okabere ngotu asomire Yohana ayare ko batisera ainon angana arali ekiagara kulikuwa na maji tele na watu wengi walimwendea kwa sababu kulikuwa na nini
na maji. Sasa tumeona ubatizo wa kweli ambayo ni kielelezo ya kukufa na Yesu na kufufuka naye ni kuzamishwa ndani ya nini? Maji kidogo ama maji mengi? Je, unaenda kwa maji ama ni maji inaletwa kwako? Unafuata maji ama ni maji inakufuata? Wewe mwoko bwatie kenge. Omo toko hela se amaja kortele. Tali amaja koramaki. Na kitu wasoma, watu walimwendea kwa sababu kulikuwa na nini? Maji. Ikentokea na acha kwa wanapochele kitama. Musa kare moyo. Musa. Yohana tani yarumutanga ni kubatiza abantu. Musa na batiza abantu kuishi. Na babatize aralia. Ekitabu kia 1 Corinthians 10 verse 1 and 2. Inu tegere ogane ne kebungo kenna cha kerete. Manye kyogo sasima. Na kia malikata intu baminto. Tindigeti momoche komanyanga chisokoro cha ito chonsi. Tindigeti ngamo mayanga chisokoro cha ito chonsi. Ngo chialengense yelire. Ye chialengense yagendo kiwa pendwa. Yelire. Barabo bonsi bagaeta egati y'enyanja. Barabo bonsi bagaeta egati yagendo ki. Aha. Bonsi bakabatiswa ase Musa. Bonsi bakabatiswa ase ya Musa. Imaserire na ase nyanja. Onye ndimwe wa mangana kantu mwateba. Amen. Babatisi tubose babatisi. Barabia baba Israeli. Babatisi. Kono taito kobori na ki eko eki. Roma ete kireko gero kubatisu. Yes. Ikireko gero kubatisu no gukwa munamu. Na kuboka munamu. Asubo kimabole ngaki. Ngaki atewa. Yohana nere. Igaroche kielelezo ambacho Musali waliokitenda kule wakati wana wa Israeli walipokuwa changani. Watu wao watanga kitu maite moranyora. Mtoiko na ora, kiagere toranyora. Moranyora, asomne nero, naje ta baldik. Toranyora. Amaje na baldik. Agete. Mata bantu para watama moranyora. Toranyora maje no ale. Ya usika yero. Bale komole neji. Abaisile babatizi bose barabatizo. Ebi ndona rakale kabaita. Yakema yendoki. Seya yendoki. Eri akabere maserire ngabakabatizu nango. Na Musa. Yuko twanya ndi abantu bale kaba batiziro. Yesu obatizo. Aha, abaisile bakabatizo. Yohana nero obatizo. Andi anko ino montone. Ano iwo koira, o iwo tereko. Sekitabu kia okora. Tabu kia okora. Tabu kia okora Elia ele koroku isana na isato sarasini na ine. Aha, omogombo lia kaboli ya Filipo. Omogombo lia kaboli Filipo. Kora nchonte ebi. Igoro yango omobaniyo yago kwan. Igoro yayo monyene. Gose igoro yo monto. Filipo agachaka gukwana. Igo monto na arenge olekoro kwa mugomba. The Ethiopian word. Eunuch. Arenga segari Kristo omulisi. Okonya gosoma agati kogite. Kakonya gosoma gasakaraka. Filipo konya goeta. Filipo ka goeta kanyoro monto liko na gosoma gantu kali. Kuruhaka akoni francese nere gai. Akomo rugueta mangana. Bona kakonya gukwana agachaka bono. Atebanga agachakira teferi scripture. Agachakira siri koliria. Aha, agachakwana. Agachakira kurwa siri ko. Agachakira kurwa siri koliria. Akarandelia Amorandelia amangana maya igoro yangu ya Yesu. Aha. Ekero bagendere tenchira bagaikasa machare. Bagaika asama charenge. Odio mogomba kabolia. Rora machaya. Ngike
Ingikego ntanga timbatiswa Filipo akamutebi koregene nenko yawe nenyarekane uli akamutebi Yesu Kristo nero omwana wa Nyasaye. Haleluya. Amen. Goto iko batiswa tarakaranga Tarege. ntakaranga ande ko batiswa tararandeliko oikora ndelikwe amangana maya igoro yamo Yesu ekarku arandeliwe nane okwigenda ngoigo jase monto osaigo nane batiso tego kwana igoro yo mwana omoke igego kwana omonto monene o understand batiso ninki ekera barenchera kamurandelia mangana maya igoro ya Yesu baba ikasa amache akortana ki aren omugomboria gatabanga hapa kunayo maji ni kitu gani kitanisuia ili nisipatishwe akamwambia ya kwamba ukiamini na moyo wako wote naye akasema nimeamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu akarate banga negenire amalikawa tabanga agatika negaliyeria etene nabosi babere nolio mugomba bagatirimoka ochiamachime elio Filipo akamubatisa eli Filipo akamubatisa agaranga mubatisa ya mubatisire samachime ekerachikorwa iwo somo ekero bache kurwa samache omoika bwa monene ogatabulya Filipo omugomboria tamorana naende kolende nigagende ole nomogoko erituko lyomogoko nachorete omotoyone tigekoro yale chenge na koralia uya onsi rituko mogoko kero Yesu asibete kanyegeya ogosaba menyenomo chengorioka rituko mogoko kero Yesu ansibete okobwata na kwabeire teno yoye nero yone akamusa kamutunya nagokiwe kumwatura rituko mogoko kero Yesu ansibete kanyegeria obosaba menyenomo chengorioka motuko mogoko kero Yesu ansibete. Haleluya. Igaka muranderia mangana maya igoro ya Yesu ekera bachigoika asama charenge agateba machaya ingikego ntanga timbatiswa agateba negenire Yesu no mwana wa Nyasaye yo samaje imme una Yesu akorana umaitense tubate Yesu abangesal ahora tebanga Yesu oyo Yesu oyo golwete igoro morisi bila batisi tu amachari naki alitumbukizwa ndani ya maji naye kwa tabanga ntomanyete kidogo sasima Biblia iwe kielelezo kwa ebatise yo obatisie inemo bwata ine na Yesu abantu bane babatise tume ya Biblia bakoretebo onye ekorilibo come now obatisu na Yesu akoretanga ki kiagera sobo bimobo ndubwate kibatisu chinyinge unaona abantu bane okuwege na kolense no okonge muntu ndakubwa tu anyagaliwe lino lile moyo koko uli ogikyani wo atabwe batisu yakaliwe ali no iloro
Inaye kugikia ni ugo kabisa. Eno kwata murugo tu amangana ya ko leno. Adoro te mo ba te sida ni kalia lele. On te garasa. Kebu ke tu acha ke no te ke tu kiri kabisa. E watabanga inue mo sasima e ke tomo takortiki. Lakini ndio tomo sasima ke to kortana. Tunao hakika nayo. Enenero omontabu ate baderensa. Montabu ate baderensa. Kuna okora abantu bakora me. Ba goete yairi. Eno mororo ku utwe kebe mberi mororo. Onga na yo chiguru. Wate bunga 1 2 3. Moyo kabaka moino. Eza bantu kwebene abantu baretiri bintenseye. Abantu baretiri nseye. Wate tuwa so mebuku. Oye todo so mebuku abantu nabasire kuna malika wateba egetabu kyo senye isanemo ke batebanga abantu bane bango siriwa kiagara bakana lendo kieke no komanya ande bakolito yeli tangani inyenyenye yateba enya sae yenseye ya ukoiri ebirenge by'abantu abange erinde marora enchiri yo mugaso kana na kare mtegere ebadise denere nayi ili kana ikiri ino gokoba ile kana iki isambo je batiso ile kana iki mukwana mule usengoma na mule entangani elino akabere otabora gentoki agatato akane agatano iwo agatano kobeka ruo kobokoiga kwabe turuo kobokoiga mangana ya karanga oje ya kwa bia ke ni rikwa gato ayo koboko ne ndoro kira abantu babuga na rako kosomere buku neno omuntu akogenda omutiguru urabona ngochi mutiguru mwa nyanza ekia kama kekora ngaki ebatizo yako le ngote chiri ana bako ndoro montege ne tema china akora ngaki na batizo nero monta akore megetera era akore megetera ejijina na tebyo abantu bakuchikora ato yaban itira ato moto kutadiro moto ranya ko ichuri itira ato nero monta akore megetera ekera emire getera nsa ore talisa kalerie elie ne mokoli oli arama amajita wate bunga ikaransa mabu omuntu ma okongora amajibulu hopu wate uri batizo yakole ile kana iki sawa nero kuna sprinkle o sprinkle yoma o sprinkle when you sprinkle means what sprinkle, you sprinkle. No, I think what I'm making was Yarade, King Nigetu. You do what? Was pray. Was pray. Rotate anything was anything. Did I go? I don't know. Yego toka uchimata owe karanse kwa mugora mangana kwani lakini ni ate wa Kristo mimi igo inuo mogo sasima ege tomuta kortiki lakini ndio togo sasima ege togo kortiki igo tuara okwegena obwate e foundation nga ngike kwera obwara okwegena ege teko kwa na iga kortanga ngai kurukuru oni batise tu aigere Yesu no twegera na Yesu akabeku ya machare ngaki amangi ona igo
tegere kitabu kio gokora ntarachabu why umuntu akobatizwa kitabu ya Detro eranga ta Detro igonga 10:16 anya gokulike ibunge ibuya ora ya you can be a teacher mangana ru polisi akukwane kerate nina iwa ntegerere kera ringa ngana omuntu agutenena motu chinga kichiaye kina chinya saro betu na hali kama ngana ya one time amangana na gokonye ora ekumo kwagi no muntu otwara epesis ewana asayo arokia chinkoro chaino na motige kwa abanya bigoti bikongo aha ye batiso nencherende no gonchoreria chimbu cheito kobwatana nembu yango ya Kristo iwe to kubwatana nembu ya Kristo ige batiso ige gutwaregania osoa omutyomo onyasaye now ase bali mutara batizwe batiso ya kene yoji batiso ne chinyike chire nseyi kitabu kya ogokora 22:16 kitabu kena ndio asomanga dina abisitengana lile lyo sira nyari ko bakon isa to iko bisamangana amangana etogo soma buna barika agoteba aha kibono inkyogo tebanera teneno batiswe wesi bibe byao orangeli lieta liaye haleluya amen iye batisu tu anyolire yekene no kobe kumea geduki buna yesa akoreta ngaki eyene yokoboko ebine bintu byao eye lino ebine bintu byao eyo wekaranse konugoro ana manganao ebukwe gotebanga amache arengaki amange tebanga inkyogo tebanera bona mpendwa wakawia nini simama sasa uweze kupatizwa ili utaje jina lake upate wokovu wa bana ba Nyasaye Nyasaye ito taiko bisama ngana akia kolera tubwate bukwe watorokereria watabakera liriko lya Nyasaye niyo ligutire no moikomo chenu elikorokereria abantu ba Nyasaye bamanye ekene era Yesu Kristo nanda otabango bachene asekene nekene nelingana lyao naligendo tieke ekene. You will know the truth and the truth will set you free.